Mi hmai khap lo bu tein Pathian ṭihzahnak he thla kan remhpiaktu QCBC nan cungah kan i lawm tuk timi kha hun chim ka hun duh. Tuchun caan ah hin Baibal Cathiang pakhatnak rel ka duhmi hi Salm 119, 43, Salm 119, 43. Ka rak i ruahchanmi cu na biakhiahnak kha a si zungzal caah biatak cu ka chim zungzal khawh nakhnga ka bawm. Ka ruahchanmi cu na biakhiahnak kha a si zungzal caah biatak cu ka chim khawh nakhnga ka bawm. Kan tlangtar cu rel lengmangmi Efesa dal li caang 15 ah Kannih cu dawtnak lungthin he biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhang hna u sih. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tutan hrawng ruakhumhnak i Michigan kan kal zongah siseh, atutan civui ka van rat zongah siseh, ziah Nai cu pei HBC ah thawngṭha na chim cu kan ti tiah a ka timi tete khan an um. Thawngṭha online i a zohmi pawl zong khan an rak si men la. Pathian lamhruainak thawngin Laitlang cu ka va phan taktak i lungbiak innpi zong ah cun thawngṭha ka chim. Mi cheukhat nih cun na ralṭha ko eng ka ti, mi cheukhat nih cun na hrut ko eng ka ti le zeipaoh si ah tulio Kawlram tlun cu an ka tlaih si le Bawipa ka tlai ko hna seh ti lungput te khan tlun a si. E tlai hraw lo tein ka rak kir. Pekhu i kan van luh i mission rian kan ṭuannak Peran khua kan phak lai ah hin nazi paruk le cheu se Kawlram cu mui pah cang. Mah ahcun lam vialte hi an kham dih i motor kha lanh awk ṭha ti lo. Motor lanh awk ṭha ti lo i kan dir. Ahohmanh la congmi kan hmu hna lo. A langtlang khin aw kan van theihmi cu na motor engine that u ti kha kan van theih. Engine cu van thah. Mei kha voikhat hmit u an ti mei kha van hmih. Vang ṭhan u ti van van ṭhan cu bak cun ralkap maw an si maw pyusawṭhi pawl maw an si maw ka thei lo zei uniform hmanh hruk loin meithal he bak an hong ṭum ciammam i an tam khawh ning hi motor cung in ṭum u ti si khaka zawn hmun ah khin cun van kah ah khin palik kan auh hna la kan tlai hna la ti khi um ti lo kah i hlonh khi si ko lungre cu thei pah an kan timi cu nan tlai tuk cang nan lan kho ti lo an kan ti nan lan kho ti lo i riak u nan duh lo si lut lan u nan motor hi zei motor si ti ho man nan theih lo caah ralkap zong nih kah khawh hna PDF pawl zong nih nan kah khawh hna cucaah nan caah him ti lo le riak u an kan ti kanmah kha cu zeihmanh an kan ti ti lo Zeihmanh khua um lo tikah khan riahnak um lo le lam kam ah khin dawng khat hnih tete inn sami khua sami an um mah hna cu kan va chawnh hna tikah phungci cawng ah va riak u an kan ti. Phungci cawng ah kan kal le phungci cawng nih mi zohkhenh he an duh tuk, mi harsa tuk mi zohkhenh he an rak duh tuk ve. Kutka an kan on piak i kan va lut dih ko na khan a ka phurtu pa saya pa kha a hmapung ṭin ah khan minister dama saya ti kha si tikah khan buainak a chuak sual lai cun Chin Laimi ti si tikah khan kanmah hmun an riah ruangah hin raltuknak hna chuak lai ti an phan ruangah a si lai nan riak kho lo an kan ti i lamkam ah inn kan kawl i ahohmanh an um lonak inn pakhat ah kan lut pher kha kan bengh chom khu dih cuka ah cun kan it pasal an duh le ka tlai hna seh thong zong tla ko ning ti ka va tlun ve bak mi cu cu zan khat cu pher cung cung kit ciammam le ka thi lo long bak orhlei in ka it mi nih panga fak kehlei in ka it mi nih panga fak ka hawi le pawl ngakchia pahnih le pastor pakhat i kan sin an nih cu an rak i ziak tuk cang la mitku thawt tuk ning he la kai chim duh mi cu a thongtlak taktak hna he zeitluk dar khar hnga hei ti te hna khi ka hei ruat kan ni America ni ummi Illinois i ummi pawl he hotel man ah special lawng te kan riak hna QCBC nih an kan dawt tuk le voidang cu ṭan si i can bakin rawl pakhat nu pakhat i suah a thek vak ṭha deuh mi paoh nih a sathawt deuhnak rak pur i A hnu deuh paoh a thau kawl zong a um ti lo, a tit kawl zong a um ti lo, a vun lawng te hna. Kan ei caan hi tlawm ti lo cu mu. Tu cu QCBC nih kan dawt tuk le a thau zong zat ceu te, a tit zong zat ceu te, arti zong zat ceu te bakin khim tuk lo ding, ṭam tuk lo ding in an kan chia piak dih le thadam takin mission field ah ka va phan le thlanglei Laitlang i mission field rian kan ṭuan ahcun kan va tlun i an kan don ah hin aw ningzak lei bak khi si. Bawi don bak an kan don, an kan lam piak vok na an kan thah. Atu i Makuai ta ni mission field kan kal ahcun zei kan ti hnga, nanmah tal nih zei tal pakhat te rak ka kawl piak ko u ti le, zei hlan na duh ti le, ngai kuang le ngam he te tal um hnga ma ko ti le, Dynamu a laih thiam tak mi pa nih a bek in dynamu hme te ai bei le ma cu cang ka laih piak le hmanthlak ah khan ka van tar ko kha, ngai kuang pathum le nga pahnih i tia bak kan tlaih ma cu te cang kan dang. Kei chim duhmi cu kan van i pum ciammam le aw hi te bak i zah lo in pherh in a linh ning hi ti bak hi zah bu ah cun siamoni thu ni ki tha i lak lai a sak nak khan luang ti kan ni kan aircon tang bak kan i pum la. Ka chim duh cemmi cu pher cung zongah kan it lo, thanzah zong kan hau lo, kan ṭhutnak te hmanh hi sialawm he taṭawk ti um ti dah lo ti an phang le a nem mi lawng te an kan chiahpiak. Cucaah cun tuchun kan pumhnak ah sunglawi tukmi hla ṭha ṭha kan ngai hna. Penal an chimmi bia hna zeitluk dah sunlawi online ngaimi pawl nan zoh la civui tuah poah an van i cawn te lai. Atu hi nazi pali tiang kan i pum la an ti le pali tiang hrimhrim zong kan i pum la lo, keimah zong ka huam bak lo ti atu hi. Pathian mai minung hmai atu bak hi sala chuak cio sala ka duh ko. Natein Pathian thawngṭha bia chim lo in pumh hi a tlin lo caah ka chim ve hau. Ka chim ve hau caah khan Pathian bia hrawmṭi ding in ka sawm hna. Tuchun i kan chim dingmi Pathian bia zong hi nangmah ca zong santlai seh, keimah ca zong santlai seh, Illinois area ummi Khrihfa kan ca zong santlai seh, online in a kan pumpitu kan unau ca zong santlai seh ti kha hmasa bik ah hin sawm kan duhmi hna si. Efesa cakuat hi Korin cakuat he ai lo lo, Thessalonian cakuat he zong ai lo lo. Paul ca i cakuat ṭial i hna hnok cemmi hi Korin le Thessalonian hi an si cu. An buaimi hi a tam tuk le cakuat ṭial an hi ti ka ṭial ah anih ka thinhang hnga maw hei ti ruah ding khi a tam tuk. Nu pawl an thinhang hnga maw, pa pawl an thinhang hnga maw, tette khang tam tukmi pawl kan thinhang hnga maw, Jesuh ṭum ṭhan cang la timi phoi pawl kan thinhang hnga maw? A ruah ding khi a tam tuk. Rom tang i ai dor i a chawng khumi dalan Khrihfa pawl kan thinhang hnga maw? Bu ṭhen khal a siang lo tuk na. Efesa te pawl, Philippi tu zing i kan cawnmi pa upa pawl kan cawnmi te hna pawl cakuat a ṭial ahcun thong chung i a ṭial zong an lunglawm tein a ṭial khawhnak Khrihfabu pawl an si. QCBC, QCBC Khrihfabu bantuk te kan si. Zeiti chim poah a cohlang thiammi Pathian bia si ahcun ai fahsak lomi Khrihfabu pawl kan si cu. Kan nih cu pastor phung kan chim zongah kan daw ani khi thi hna ngam ti kan phan tuk nak ah hin biatak timi cu kan i hlat tuk cang. Luhmuh in chim ve in na le hmuh rak ngeih piak ah khan a chimpi tuk. Luhmuh i chim i na le hmuh i ngaih piak ding kha si. Senan sela tutan kan tlangtar hi kan nih cu dawtnak lungthin he biatak kha kan chim awk si te. Dawtnak lungthin he biatak kan chim awk si timi hi tuchun ah kei tlangtar in chim ka duhmi si. Online i ka van share nak i ka ṭialmi tu ahcun dawtnak tel loin chimmi biatak cu mi neh sawh si, minam neh si tiah tlang ka tar. Dawtnak tel lo cun na chimmi bia cu a hmaan tuk ko lai, a dik tuk ko lai natein na chimmi minung caah zeihmanh santlai lo. Minam neh na duh ruang le sualphawt na duh ruang menmen ah kan a si. Cucaah cun tuchun caan ah Efesa hna sin i a chimmi cakuat ah hin a cakuat i a chimmi kannih cu dawtnak lungthin he biatak kan chim awk a si timi te hi ruat ṭi hna usih ti chim ka duh. David siangpahrang chan ahcun Pathian na biakhiahnak hi a donghnak si zungzal caah biatak hi ka chim khawhnak hnga rak ka bawm a ti cu. Lih ka chim lengmang ahcun bia a ka ceihtu ding Pathian nangmah na si caah hin ka ṭih tuk. Keimah nih cun nihin cu kai phisin khawh ka ti men lai. Nihin cu ka chil nal khawh ka ka ti men lai. Sihmanhsehlaw bia ceihtu Pathian nangmah na si caah hin biatak ka chim khawh nakhnga ralṭhatnak zong rak ka pe, hngalhnak zong rak ka pe, fimnak zong rak ka pe, rak ka bawm ti David siangpahrang pa nih cun a ti. Cu lio cun hlan chan minung le tuchan minung kan fimnak le Thiang Thlarau rianṭuannak ai dan tuk caah David hi Pathian thinlung hngaltu, Pathian nih a dawt tukmi pa a si natein Paul tluk in Pathian bia a thei lo. Bawipa a bawm in rak ka bawm, biatak ka chim khawh nakhnga ti. Paul nih cun Efesa sinah cun dawtnak lungthin in biatak kan chim lai ti cang. A biafang a tlinh tuk cang. Biatak ka chim nakhnga ka bawm timi cu a simple tuk, a tawi tuk, a fiang lo tuk. Paul nih cun dawtnak lungthin in biatak kan chim awk a si a ti ti khan a tliang ngaingai. Cucaah biatak cu zeidah a si? What is the truth? Biatak zeidah a si ti kan theih lo cun zei cu dah biatak cu kan va chim khawh lai? Cucaah cun Pathian bia chungah zeidah biatak si timi hi tampi a ummi chungin kan fian khawh nakhnga ding caah Bible zeimawzat te kha kon rel lai. Efesa ngan pakhat a me hlei thum in a thok i biatak kong hi a biatlangpi in a thokmi si. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamnak an phurhtu hna thawngṭha biatak. Thawngṭha hi biatak a ti mithiang Paul nih. Jesuh Khrih cu misual kan caah a thi i nithum hnu ah a tho ṭhan. Cu thawng cun a zummi paoh khamhnak kan co lai, nan co lai timi thawngṭha hi biatak timi si. Cu biatak cu dawtnak lungthin in kan chim lai. Thawngṭha hi biatak a si. Thawngṭha a co lomi le thawngṭha a fiang lomi nih zeitindah cu biatak cu kan chim khawh lai? Mithiang Paul a chimmi biatak hi thawngṭha hi biatak a si. Cu thawngṭha cu tunai ka chimmi kha si i cu thawngṭha a thei i a cohlang ve i a nunpi ve lomi nih zeitindah cu biatak cu kan chim khawh lai? Biatak kan chim khawh nakhnga ding caah tu thawngṭha cu kan fiang kan cohlan i kan i nunpi caah khan cu biatak cu midang sinah chim ding kan ngei. Tuchun Laimi ah kan i nuamhpi ngaimi tar zenzat ka zohnak kan huam deuhmi cu zupi si kong ceih si. Paul nih a kan fial lo makha. Khamhnak conak hnga ding ah oneness le trinity zong pakhat man Bible ca um lo. Zumhnak te kha si ko. A cucu a buai huam pengmi he ti ai um huam pengmi khi kan maw lo. Video zoh i an holh thei lo cang ahcun Lai holh i an i elmi paoh zoh kha nuam. Natein biatak si lo. Ceihmi hna ca zongah biapi a ruah ding si lo. A ceihtu zong zeihmanh ah upatnak ka pe hna lo. Zeicah Paul nih a kan fialmi a si lo. Cathiang nih a kan fialmi cu biatak kha dawtnak lungthin he tu nan chim lai ti. I entainak, i soiselnak in Pathian bia zong chim phung si lo. Tuchan te hna cun nai Christ te hna pungsan in ho zumnak dah hmaan, ho zumnak dah hmaan lo ti ceihchan kha Thiang Thlarau nih a kan fial ti lo. Dawtnak lungthin he tu nai nunpi mi biatak te kha midang hrawm hna ti chan kan phan cang. A cucu ceih lo i i entainak i Pathian bia hman te hna chan hi a si ti lo ti kha chim. Cu biatak cu thawngṭha kha si i cu thawngṭha cu aho kha dah si ti cun Johan 14:6 ah keimah cu zami van ka zul tu Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Jesuh kong hi dawtnak kan chim la ti dawh si cu hi ka thawngṭha hi. Jesuh kong hi dawtnak in kan chim lai ti. Younger people, please mention the name of Jesus in your daily dialogue. Ni chiar te biak ni ruahnak ah hin Jesuh min hi tam deuh deuh chim hna usih. Kan fale bia ni ruah an chimmi ah Jesuh min a tlawm tuk cang. Zei ruangah kan chim lo tuk cu te. A hlan ahcun kei he miphun dang te hi ka si ve le kut tlaih na hei bawipa nih thluachuah an pe si ti na rak rem lo ngai cu a sa ṭep tlaih si ka ti Vai chairman ye Thiang Thlarau min in sawmna cu ti zong hau lo ti buntuk he ka rak ruat. Zumtu nih biakinn chungah hin kan hman zungzal dingmi biafang pawl an si. That is what we call religious language, spiritual language. Thlarau biafang hna cu biakinn chung kan hman lai i kan hman deuhdeuh paoh ah nifatin te kan nunnak kan kaan chuak deuhdeuh seh. Chuak deuhdeuh hrimhrim seh. Kan fale rim bia nin ruah in Jesuh min in tel lengmang u. Thawngṭha biatak cu Jesuh dawh si cu. Mithiang Paul nih dawtnak lungthin he biatak kan chim awk a si a ti tikah hin aw Jesuh kong chim te khi dawh si ko cu. Amah le tikcu le caan phak ruangah mah kong chim caan zong um ve ko ee. Kan uar deuhmi hna kong chim caan zong um ve ko ee. Sinain kan nun chan cu Jesuh kong chim kha si awk si. Kan i tinhmi cu Jesuh kong chim awk si. Meeting kan tuah la biakinn kan sa la ti hna i Jesuh kong va chim caan si ve hlei lo cu. Kha kha cu budget kong hna chim ve ding, ruahnak hna chuah ve ding si. Asinain kan nunnak i a target, a goal, ai tinhmi cu to talk about Jesus in love. Jesuh min bunh i bia chim i entainak na chuahpi si ahcun biatak cu na chim nain dawtnak ai tel lo caah minam nehnak menmen si. Mi entainak menmen si. Dawtnak ai tel lo ahcun pokpalawng a si tiah Korin kut khat a ngan 13 ah nolh viar kha. A dang thiamnak vialte na an herh lo a tinak si lo cu. Dawtnak ai tel lo ṭung ahcun an dong ah ṭha deuh ti tu kha dawh si cu. Biatak na chim ko lai natein dawtnak ai tel lo cun pokpalawng si ti. Thiang Thlarau hi a van ra ṭhan lai te. Johan 16 a me 13 ah biatak phuangtu Thiang Thlarau a ti. Biatak phuangtu Thiang Thlarau zong nih hin Jesuh kong hi zeitik hmanh a thleng lai lo ti. Jesuh kong hi zeitik hmanh a thleng lai lo. Biatak phuangtu Thiang Thlarau a rat tik zong ah hin kan chiahtak dingmi hna Thiang Thlarau rat tik zong hin keimah kong hi zeitik hmanh a thleng lai lo ti. Nanmah tu kha cu biatak chung i nan luh khawh nakhnga ding tu kha an bawmh hna lai a ti. Amen. Nena na hngalhmi bia hi Jesuh chung i an luhtertu a si lo si ahcun Thiang Thlarau ai tel lomi bia si. Bible zong an i lak ko lai. Fimnak mifim bia zong an i lak ko lai. Jesuh he an hlattertu bia a si ahcun Thiang Thlarau ai tel lomi bia a si. Thiang Thlarau cu biatak a si i cu biatak nih cun Jesuh biatak kha zeitik hmanh a thleng lai lo ti kha hi ka ah hin Bible caah fiang tein a kan chimhmi si. Hon zoh rih a si si ahcun Khrihfabu hi biatak dirkamhtu caah sermi a si i biatak i a hrampi cu Khrihfabu hi a si tiah kuatkhatnak Timote a ngan pathum a hme 15 a ṭial. Pathian Khrihfabu biatak a dirkamhtu le biatak a tung a tungpi cu Khrihfabu hi si. Mipem Khrihfabu hi a luan ciami keimah Illinois kum hi 2010 in ti ko ning law atu kum 20 kum 16 kan um cang. Formation, survival kan nun khawh nak hnga ding caah kan dir khawh nak hnga ding caah kan i group khawh nak hnga ding caah tiah Kawl holh in si yung yi i sawm lengmang i lem lengmang i sawm lengmang i lem lengmang. Aho kha thinhang sual la aho kha nuar sual lai ti lengmang. Sihmanhsehlaw tu cu next phase beside ah kan kal cang. Hlan lio i du du hoi hlasak thiam te hna pawl an pawt lio khan esai kan van chua la van di le bik kan van leh ṭhan le bisai bisai kan huam lo esai kha ngai ṭhan ko si kan ti ahcun bawl phen in kan sawl le kan van zit kan van zit kan van zit le hram thok van bun ṭhan le kan van phuah kan van chuah. Kan nih hi esai in bisai ah atu hi kal ding kan si cang. Bisai ah cun zeidah si awk si ti cu Khrihfabu hi Jesuh biatak a dirkamhtu Khrihfabu si awk si. Bible cathiang ah fiang te lang cang. Zei bantuk Khrihfabu zong si ko seh, peng i dirmi zong si ko seh, tlang i dirmi zong si ko seh, khua i dirmi zong si ko seh, kan Khrihfabu a dir hnawhchannak cu biatak dirkamhtu tungtlang a si awk a si a ti. Cucaah cun Khrihfabu a dir hnawhchannak cu Jesuh Khrih i a pum a dirkamhtu Khrihfabu a si awk kha a si a ti. Dawtmi u le nau hna, tuchun caan ah pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu kan nun hnawhchan i dawtnak lungthin he biatak kan chim awk si a ti tikah hin nangmah na ruahmi kha si ti lo, nangmah na tuakmi kha si ti lo, Jesuh Khrih kong tu kha si. Amen. Jesuh Khrih nih kan ca i a tuah i na co i nai lawmhmi te kha midang nih co ve hna seh. An lungre theih tuk lio ah hin na lungre theih caan i na chuahnak Jesuh Khrih thawngṭha te kha midang caah hrawmh ve duhnak thinlung te hna kha rak si. Tuzing ah Reverend Ni Ceu nih a kan cawnpiakmi a donghnak te ah stroke a rak ngah i a thluak a rawh ruangah sizung sau tuk um i a holh khawh lonak kong kha kan chimh. Cu ka holh khawh lo lio ahcun ka hawile nih a hong kan len ti. A hong kan len le Bible a siang kai ṭi hawi pawl nih khan boih lak lai lu chin chin lai te khan stroke ngah cu mihrut ah an ka rel cak ti cu holh kho ti lo le ka lungfim ko khan ka thei lo ti le ka kut i ka piah hna zong kha dai tein um ko an ka ti lengmang ti cu a celh bak i celh ding si lo ti thla ka cam piak u ti keimah tein thla ka cam la ka ti ah hin ka thluak nih khan Bawipa tipin kha a ruat kho ti lo le a cam ding kha ka chim kho ti lo ka thluak khan a ruat kho ti lo le hitin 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 ka ti hna la ma cun thla hna in ka cam ti cu ka ke ka kal kai chaw ah hin ka thi ni cang kei cu ka dong cang ka hawi zong nih mihrut ah an ka ruah dih cang ka hon ti lio ah khan Pathian bia nih ka thinlung chung te a rian ṭuan mi cu mit a ngei lomi zong nih a ka thangṭhattu vawlei an tam tuk an um ti a ka chimh ti ke a ngei lomi zong in vawlei ah a ka thangṭhattu tam tuk an um ti Kut a ngei lomi zong nih vawlei ah a ka thangṭhattu tam tuk an um ti. Zia na holh khawh lomi pakhat te ruang le na kut i catial na thiam ti lomi pakhat ruang ah hin zei ruang dah ka cungah hin nai lawmh khawh lo le ruahchannak ngei lo lungdong in na um a ka ti le cu ni thok bak cun rawl an ka pekmi zong sau tuk kei ti lomi kha kai lawm le lawmhnak in khat le rawl ka pe u ka ti le cu ni thok cun rawl kai ti. Cu lawmhnak thlarau ka ngeihnak nih cun biafang kaa khat tete na chuak thluahmah te nifatin te. Atu ahcun tuzing ah IL cawnpiaktu cawnpiakmi topic man kha kan ni nih cun a ruah kan thei lo thiang thlarau chim sila kha Bawipa cun i lawm ko si i lawm ko si tiah ka nolh rih lai tiah timi te bak kan tar piak cu a nunnak bak i a rak tehmi te kha tuchun ah tette kha Dawtmi u le nau hna, Bawipa sin i lawmhnak pakhat na ngeih lo ahcun a zei cu midang sin cun na chim la. Bawipa nih a ka dawt tuk ko timi nai ruahmi pakhat tal um lo cun zei khi dah na va chim hnga? Cu biatak cu thawngṭha a si. Cu thawngṭha cu Jesuh a si. Cu Jesuh thawngṭha a phurtu le nifatin te a kan cawmtu cu Thiang Thlarau a si. Cu kong cu na nun i a teh vemi kha va phuan lengmang ding kha mithiang Paul nih a chimmi a si. Va tuknak ah si lo, phaw caah si lo. Thil caan cun Bible hi mi tuknak ah kan hman cu. Bible hi mi tuknak ah kan hman. Mi cawnpiak kan ti zong khin cawnpiak si loin chimhhrinnak ah kan hman. Jesuh dawtnak lawnglawng nih minung thlen khawh. Thiang Thlarau lawnglawng nih minung ah kan sersiam khawh. Cu kong cu nangmah nih na teh ve mi tu kha midang chim hna hmanh tette va khang hmanh. An nun ah Thiang Thlarau nih tampi rian a ṭuan piak lai. Nifatin te kan nunnak ah minung phun thum kan um. Phun khatnak cu ruahnak a chim pengmi I think ti lawng te chim. Kan holh bak cu minung hi kei le bang hi cu ka holh lo ahcun rawl zong ka ei kho lo. Tu zong he ka awpi bu in phung ka chim te la ti ka theih ko bu ah khan kan hnu zara pit cangmi si cu a hong chuak le ni zan hrawnghrang ka holh tuk nak hi kan holhmi paoh ah hin minung pakhat nih hin 2500 hrawnghrang biafang hi an chim le Rengkun motor sapir pawl khi cu 80,000 hrawng chim la tep ba tep ba tep ba hlan me hlan me nga chet an me an ti kan ni pawl 50,000 hrawng a holh bak lomi midai te kan timi zong khi what zariat tal cu nikhat ah nan chim ti si mi kan chimmi bia lakah hin minung hi phun thum kan um i a holh lo cemmi phoih khat le a holh tukmi phoih khat le holh thiam takmi phoih khat ti nan um. A holh tukmi phoih khatnak pawl cu kan shotgun tiam rang nih cun auh hna. Shotgun timi cu A ruah a chim, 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 a ruah a chim. A chimmi paoh mi kha ruahmi lawng te si. Mi nih timi zong khi um lo. Ca relmi zong um lo. Bible ca nih a ti ti zong khi um lo. A ruah a chim, a ruah a chim. I think, I think, I think, I think, I think, I think, I think. Mah khakha kan si caan hi a tam tuk. Kei le bang cu mi pakhat bia sau nawn an chim ahcun aw ka ngai le zei ka chim ve te hnga a chimmi kha pakhat ka thei ti lo. Keimah chim ve ṭhan ning kai ruahnak ah khan mah bantuk cun kan ruahnak kan chim. Reverend Za Thawng Cin nih kan hnulei Charlotte ah a kan cawnpiak lai. Disciple zultu ṭha sinak kong kan cawnpiak lai. Khrihfabu i rianṭuantu pastor thawk in kan dihlak hi Khrih zultu kan si lai. Kannih cu mating ka ruah tiin Jesuh cu zulh ding kan si lo ti. Amah nih ka zul u ti ning kan zulh ding si ti. Cah cun Jesuh kong kan ṭuannak le Pathian rian mission rian kan ṭuannak kong hna in cun kan ruahnak hi chuah tuk lem ning si lo ti. Bible nih zeidah a kan fial ti tu hi kan kawl deuh awk si ti kha kan cawnpiak le oh ka rak i palh ngai ve ko i te ka ti keimah zong. A ruang cu kum 15 chungah in aw kum 14 lio hrawng ka rak chimmi pawl hi a palhmi tam ngai cu ka chim duh hna lo le si kan bu pawl khi. Upa pawl zong nan si cio ko la. Nan sining te ke tuak hmanh u. Ka u pa ṭavuan koi ku upa he vawlei cung pa cun lungkhong cem ka timi si le amah zong nih a ka ti cang. Ngun Lian pa ka huam ti lo a ka ti. Kan rak timi vialte kha bialo lawngte bialo lawngte rak si a ka ti. Kan rak buai tukmi pawl vialte kha balo lawngte si. Thiang Thlarau pi cu a ṭuan peng ko le cu chung tu i vai tel ve tu kha rak herhmi si ti. Pathian pi cu rian a ṭuan peng ko le cu chung i vai tel ve tu kha rak biapi mi si ti. Ka lung ah ka tong ngaingai cu. Ka chim duhmi zei dah si? Kan ruah kan chim kan ruah kan chimmi kha phoih khat kan um. Pahnihnak pawl cu timid person an ti hna le an ruahmi hi zeitik hmanh chim duh bal lo. An pawng um hi si a vang khawh ning. Zeitin dah ka ti hnga aw zeitin dah ka ruah hnga an mit au khi lai thleng pa bantuk an hmur khi lai thleng pa bantuk a chim lan chim duh fawn lo. A holh tukmi he kai siak deuh kei cu a holh lo tukmi dak cha cun khakha Bible ning si ve hlei lo. Duah ruahmi paoh chim kha mithiang pawl nih a kan fial lo. Jesuh kong chim a kan fial. Jesuh dawtnak na temmi kong tettekhan kha an fial. Thawngṭha karter a kan fial. Chim bak ding natin ruahmi paoh chim ding si lo. Pahnihnak hmur ngei ko ṭung i Jesuh dawtnak zong chim duh bak lo. Tette zong khan duh bak lo. Fale zong cawnpiak huam bak lo. Hmur i ci peng i zei khua dah a ruah ti zong theihpiak lomi zong kha Bible nih a timi a si lo. A pathumnak pawl hi kanmah pawl kan larnak phoih pawl cu si. Cucu Mirang nih cun white lie an ti lai. Lirang chim thiam takmi phoih pawl. Biatak peng ke sala ram thawknak ke. Ziah na tlai? E ka tlai ti cu biatak cu minung kan i pehtlaihnak ah e ka tlai ti cu I am late. That is the truth. I am late. Huai timi ah khan cun hman ti lo. Ziah na tlai van ti van chimmi ah khan cun 30 le kum riat mizeng pa bantuk khan dam na duh maw ti duh hei ti ko lo khin ka pawng pawl nih dah an ka donh le hei ti mizaw dang nih an ka donh le hei ti cawitu ka ngei lo mi mawhchiat kawl thiam takmi phoi pawl kha ka si cu huai lai mah phisinnak hnga ding ca i biakawl a thiam taktakmi phoi pawl kha phoi thumnak kan si le cucu Laimi zaran nih mifim tiah an kan timi pawl kha kan si. Upa lungfim taktak lo nih cang kan thei lo ma kha. Phundang kan chim cun thlarau mit a ngei lomi nih cang hmu kho lo. Thlarau na a ngei lomi cang kan thei kho lo. Ma cu pi cu kan si tawn na cu. A poinak cu nan ni cu pakhat tal ah cun nan i tel la kai a pathum nawn in kai tel le. Ka duh caan ah hol lo ko um ka duh caan ah ka duh mi paoh ka chim. Ka duh caan ah kai phisin cang ah cun aw khon hal man ah dawh Hakha cong Hakha tang kua kan kai lio ah hin khe khan tiang an um le kei hi bawi inn ah um ca khan pine pingya yi bawi inn ah um ca khan e khan an ka chiah cu e khan i a tai pai siam ah cu nuai nuai ci si le a chiat tuk ning a chiat tuk ning e a ṭha bik bak kha mirum le bawifa kan umnak si Hakha. Mah i kan tlaipai siama nu cu daw siama tiphul ah kal ka hau ka ti. Zia ka ti le mithi ka pu thi. Nan i chinchiah ti maw? Ka tatak si cu video kan zeih mi kha. Ai zum ko cu a lau ning au la. Belu bit a le tua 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 tua. Mi hi David siangpahrang pa nih hin a rak hman ve cu. Thil nalhnak ah hin a rak hman ve tikhan Pathian biaceihnak a ton lengmang tikah hin aw minung kan rak i chilh nalh khawhmi hi keimah ca thluachuah a si lo te. A donghnak ah cun keimah le keimah rep kai chiah hi pei si cu tikah David siangpahrang pa nih a fian tikah khan Bawipa a donghnak biakhiaktu cu nangmah na si caah hin biatak ka chim khawh nakhnga ding tu rak ka bawm ti cang cu. Bawmh a halnak cu a har tuk. Tak ngaingai lo ti cun ti li tlawmpal ta chim lo hin vawlei hi a simpi dih lo tu hi. Nan ka zum lo bak ah tu bak ka ṭum la le nan sining te ka hong ti thluahmah na la le nan celh ma celh lo si ko la. Kei zong ka sining te nan ka ti la le ka celh bak la lo. Thlapa na dok tu hata min ta pa kha min nan thei maw? A min nan thei maw ma pa kha? Ca kan ka print piak mi a me tuk le. A min ka van kawl ta la mu. Kreng timi pa kha si ko eh. Hata min ta pa kha. Liar liar timi video ai zeih cu. Ai zeih mi ruang ah khan a pakhatnak bik ah a fapa na chuah ni ah kan umpi lai laksawng kan ken lai ti bia a kam hi a kum tam tuk cang. A tlolh lengmang la fapa nih a chuah ni ah thla cammi bak kha a va lu ah theih. A fapa nih thla cammi cu Pathian ka pa hi please help my dad not to tell lies at least 24 hours. A fapa bak nih thla cam piakmi cu ka pa hi nazi 20 le chung li chung te tal hi cu li chim lo ding te mam bawm tiah thla a cam piak. A fapa thla cammi an hna an theih le a lung a tong tuk a tong tuk le thaizing thok cun biatak ka chim cang lai. Chun le tlak bak biatak ka chim lai ti le mah video cai zeih cu lawyer ṭuan cu dat hle ka van lut le necktie a sut e van lut le pawng an min nak nupi zong dir oi dang you are beautiful ti ton mi na kha you are like a pig vok he na lo ti cang kha biatak si cu ma kha. A van kal le mi a chanhmi hna pawl kha ṭia zong i a chanhmi hna pawl vialte kha ṭia tu ci va chim di ka li lawng te si tiah a luatmi zong an tlaih ṭhan dih hna. Tu hi biatak rak ka chimter ve u na ngam ahcun. Thong kei zong ka tla ve la. Minung tampi nan tla ve la. IRS nih nan tlaih dih na la tu ve. Biatak rak ka chimter ve hmanh u. Ka chim duhmi cu vawlei ah hin lih hi iti bak kan thiam ta nai tak. Kan nun ah hin lih hi thiam tak nai tak. Tin bu tein kan chim lo zong ah hin daw kei cu lih ka chim bal bak lo timi nan um men lai natein na hngalh lo ruangah lihpi khin rak chim cu. Hngalh lo tuk hrat ahcun lih khi chim lengmang si ko cu. Atu i Kalaymyo i Pastor Carson cha te ṭuanmi Reverend Sang Uk Cung khi Hakha Bible siang kan kai lio ah kan nu le bang he kan i kom ka khin amah he khan rak i kom hmasa lengmang le Pa Sang tian auh le a rak lim tuk a rak suai tuk cang Pa Sang nih khan kan nu he a suai tuk cang keimah kan van i kom ah kan tok Pa Sang a ka ti lengmang cu. Tu zong ah hin ka ngeih cu chia pa ri na hin Liam Bawipa nih nan nu nih an dawt ko ah ka ti le ka lungtling ngai. Koi sang ka ti hoi. Vanlawng khi zeitin na zuan? Oxygen nih a tang in nam le oxygen nih a tang in a dom le carbon dioxide a khu nih a nam. Mati cun vanlawng zuang hi ka ti cu. A hngalh ve lo cang ahcun lih cu chim thluahmah hau cu. Chiasan cun bia kan hal le ka thei lo ti kan duh lo le. Li bok bro bak in kan leh ko hna cu. Vawlei hi li thiam ta nai tak. Kha mino pawl kan hal ta na la sui mei he pe ta. Nan ong lo maw? Mah zong khi Laitlang lei siseh law hnam nih tuah an ti ko la cu. Ngah lo maw? Thangpi mana ko UCC cu ningzak an ngal lo le kha van hal ta la kha van dir ta. Uh, na pa nih dollar zakhat an cawi zarkhat ah fanghran kan cham la an ti. Dollar zakhat an cawi le zarkhat ah fanghran kan cham la an ti. Nu le pa na fale tang ka cawi ka mang ko timi kut van thlir ta u. Thlir u, thlir u, thlir u. Pahnih thum. Na pa nih dollar zakhat an cawi. Zarkhat ah fanghra in kan cham la an ti. Zarh sarih a rau cang. Zeizat dah an bat la? Zakhat zarh sarih zeizat? 330. Zeizat lam patla kha hmaan tuk cu. A pa nih zakhat a cawi, zarkhat ah fanghra in kan cham la ti. Zarh sarih rau cang. Zeizat dah bat rih? Zakhat bat rih a ruang. A hlen. Hlen lengmang, hlen lengmang, hlen lengmang. Ka si ve ko timi kha ṭhu tuah u. Tangka 50 na ngei an ti cu mirang ngakchia pa kha a siamah nih tangka 50 na ngei. Na pa kha 50 in rak ka caw in a ti. Eh a ti. Thaizing ah zeizat na ngei la ti le 50 a ti. Ziah 50 na pa cawi ṭung ti le eh ti zong a ka pe hlei la lo mi cu ti. Ka chim duhmi cu our daily life nifatin te kan nunnak ah hin lih kan chimmi thiam tak nai tak. Cu ahcun tuchun caan ah zeidah thawngṭha a um ne? Lih chim hi zakhat ah zakhat kan i ṭhin thlu kho men lai lo. Kan kaa nih na kan lem tuk cang. Phisinnak hmanh ah hin tlai i phisinnak hmanh ah minute panga kan van tlai chap cu. Meeting kan tlai le zian dah tlai ti dah sorry ti ṭhut ko lo khin a ruah an van chimnak khan minute panga kan van tlai chap. Cu tluk cun phisin a thiammi le lirang chim thiammi kan si tikah hin lirang na chim caah mirokrol si ti cun kan i ti cawk lai lo. Sihmanhsehlaw tuchun ah sawm kan duhmi hna cu lih kan chimmi nak hin biatak hi tam deuh chim cang hna si ti chim ka duhmi si. Chim bak ti lo cu kan ti ngam bak hna lo, kai ti ngam lo. Sihmanhsehlaw lirang le lihnak le a herh lomi ruahnak kan chimmi nak hin Khrih biatak hi kan hmurka in chuak deuh seh. Kan fale kan sikmi nakin Jesuh nih a dawtnak hna kong hi tam deuh chim hna usih. Kan fale a cung i kan i cenet lonak chim pengnak hin Jesuh nih an pekmi na pasal a simi kha theihter lengmang. Pathian nih nan innchungkhar i ṭuanvo pekmi pa a si kha chim ṭhan lengmang. Na bochan tuknak kha chim ṭhan lengmang. Zeitik hmanh in na kaltak lo dingmi kha chim ṭhan lengmang. Cu ve bantuk na nupi cung zong kan tuah. Cucu dawtnak in biatak chim timi cu si. Hika zawn ah hin Scott Depp nih a chimmi cu li hi mah le mah i khamh duh ah a tam bik kan chim. Li hi midang thlak duh ah mi tam bik kan chim. Henry the Eight a nupi Anna na kha li bak in tazan cuai le dakaw a hngawng an cik cu. Sinain a fanu Queen Elizabeth sinah Pathian nih thluachuah pek le mi cu li in na hrawh men hna lai natin thluachuah na pek si ma kha. Li in mi na hrawh na cun thluachuah na pek si. A fanu Queen Elizabeth nih England ram cu kum 40 kum li a hruai le Golden Age sui chan tiah aumi England ram kha a fanu chung Pathian nih a pek ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hika Scott Jeff nih a timi cu mah le mah i kham duh i li tam tuk kan chimmi hi David siangpahrang pa bantukin a donghnak biaceihtu cu Pathian si lai caah hin na tuah ti awk a si lo ti. Dawtnak lungthin te tu in biatak kha nan chim awk si ti. Chel caan ahcun psychologist pawl nih an zoh le li hi a thinlung a derthawm tukmi pathological distress a ngeimi zawtnak bantuk a ngeimi nih li an chim tik tu ahcun an derthawm tuk caah ngaithiam hna u ti. A ṭhawngmi, thil a ti khomi, a fim pahmi nih a ti kho deuh lomi hlen hi sual lakah sual ngan bik si a ti. A zawmi, a fakmi, a derthawmmi hna nih cun zei bia an chim poah ngaithiam hna u. Dam lo ruangah a chuakmi bia a si a ti. Cucaah tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, sawm kan duhmi hna cu Salm 109, Phungtluk bia a ngan 19 me pakhat ah lungthin a ṭhami misifak cu ti lungthin a ṭhami misifak cu ti hrokhrol in bia a chimmi mirum nakin an ṭha deuh. Amen. Lungthin a ṭhami misifak cu hrokhrol in bia a chimmi mirum nakin an ṭha deuh ee a ti. Efesa ngan panga me paruk ah ahohmanh pakpalawng bia in i lenter hna hlah u. Hi thil hna ruangah hin Pathian thinhunnak cu an hawl lai a ngai lomi cungah khan a chuak a ti. Pokpalawng a simi hlenthawinak bia hna in ai hlentermi Khrihfa kan si lonak dingah cun Jesuh Khrih biatak kha tam deuhdeuh kan chim hau. Biatak tam deuhdeuh a chimmi cu pakpalawng bia nih a tawng kho ti hna lo. Jesuh bia kha dawtnak in a chimmi hna cu pakpalawng bia a chimmi nih a tawng kho hna lo. Dawtnak ai tel lo i biatak tam tuk a chimmi cu mi entainak le mi namnehnak an hman. Dawtnak lawng a ngeih ṭung i Jesuh biatak a zum lomi dawtnak lawng a chimmi cu hypocrisy an ti le chungthu lengnal ṭhiamṭhiam an si. Biatak dawtnak taktak cu Jesuh sin in a rami si caah cu dawtnak cu kan chim awk si a ti. Johan a ngan pali a me 24 ahcun Pathian cu biatak a si a ti. Sakhar tikulh ah minu he an i ton tik zongah nan biak tikah hin thlarau le biatak in nan biak awk a si a ti. A hmun ah si loin na thinlung in Pathian cu thlarau le biatak in na biak awk si ti. Tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, biatak cu dawtnak in kan chim lai kan ti tikah hin nangmah kong si lo, na ngeihchiah kong a si lo, na thil ti khawhnak kong si lo, Khrih sinin na hmuhmi biatak tlanhnak bia, lawmhnak na hmuhmi te kha midang sinah hrawm chin lengmang ve hna u ti hi Paul nih hin a kan cawnpiakmi si. Kan mino hna, pakhat le pakhat bia nan i ruah ahhin Bawipa timi bia te telh lengmang u. Jesuh timi bia hi tam deuhdeuh in chim u. Bawipa nih an dawt timi bia zong hi tam deuhdeuh in chim u. Kannih zong capo kan sei caan cu kan sai lai, sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i hmuh kan i dawn tikah hin Bawi Jesuh Khrih min in thluachuah i pe hna usih. Jesuh dawtnak kan tincomi te hi tette pakhat le pakhat hi khang lengmang hna usih. Ka cungah Pathian a ṭha tuk ti. Amerilu mi upa pakhat nih ka sinah a ka ti. Sia Thawng, keimah pa ahcun kan kan bu an thlacam pawl si tiah kai ruat. Pathian bochan bak thla ka cam a ruang cu ka fale caan ka lungre thei tuk. A sik in ka si bal hna lo, thla ka cam piak hna i hitin si seu hitin si u ti ka duhmi tu cu ka chimh hna ti. Hi nan tu ruang hitin nan si awk si lo tiah ka sawh chih hna lo ti. Thla ka cam i kan Khrihfabu ah a sual cem ka fale pahnih an si ti. Member pawl nih an ka rat hnawh le thlacam cu na ṭhawng ngai na na fale cu an sual tuk an ka ti lengmang ti. A ka titu pawl kha ka chikkhat ahcun ka thin na hang dengmang ko ti. Ka thin hang dengmang ko ti. Sinain Pathian dawtnak bia chim lengmang mi ka si caah hin khana bia khan dir loin Pathian bia ka kir ṭhan ah ka ti. Pathian bia ka kir ṭhan i thla ka cammi cu na cammi he a za cang i ka fale an ṭha cang lai tiah ruat hlah. Zumhnak in cam rih ti hi ka sinah rami bia si ti. Ka cam peng ṭhan. Mi nih zeitluk ka fale an sawh chin ah zong ka campiak ṭhan i atu ahcun nupi an ṭhi, innchungkhar te an um i ka nunnak ca zong zeihmanh lungrethei lo tein a ka chia kho dingmi bochan tlak fapa le innchungkhar ah Pathian nih a ka serpiak cang hna ee ti. Dawtmi u le nau hna, na fanu na fapa kha leng a chuah tikah cun nangmah uknak tangah um ti lo. Bawipa sinah ap ko. A tonmi thil ṭhalo khi a chia tuk ah ruat hlah. Tuzing ah kan cawn. Satan tukforhnak cungah a tla tiah khatalei in Satan nih ka tei a ti lio ah khin Pathian nih cun ka hneksak lio a si a ti ve a ti. Biasunglawi taktak ah ka ruah. Kan fale khi nan duh lo ning an van um caan te khi um la. Thlacam thawng ko u, Bawipa bochan u. Nan i ton te khan Pathian nih an dawt ti tu khi chim hna u. Na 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 ti khin sawh lengmang na la u. Khiti sawh ruang khin ṭhat khawh siseh law kei nai cu thla panga hrawng ka ngei la. Van mi nak van mi nak in ka zuan ni rang deuh la. Ka nu le ka pa he ka hawikom he a ka si lo tu he an tlawm an um ti la lo ti awk Sinain a ka tlanhtu cu Jesuh si. A ka dawtu cu Jesuh si. Ka pawngkam minung a hmangtu hna zong Thiang Thlarau lila a si ṭhan. Cu nih cun a tuah khawh lomi thil pakhat hmanh um lo. Bawipa nih kan dihlak ca thar thluachuah a kan pek piak ko seh.